ahubwo ngo kurinda u Rwanda ntawe tubisabira uruhushya. Indege y'amayobera, indege y'u Rwanda yateye ubwoba isi. Ni indege yatumye abantu benshi bagira ubwoba. Indege yateye ubwoba abaperezida batandukanye bo mu bihugu byo muri Afurika. Ese indege yitwa ngo iki? Ikozwe ite? U Rwanda rwabigenje rute kugira ngo rubone iyi ndege? Ni cye gihugu cyayikoze? Bahaye ikaze. Icyo nkwibutsa ni ukureba iyi video yose kugera ku musozo kugira ngo hataza kugira akantu na gato kaza kugucika. Ikindi nkwibutsa gukora like na subscribe kugira ngo uzajye ukomeza kubona ibyegeranyo bidasanzwe dukomeza kubagezaho umunsi ku wundi. Dusanzwe tuzi ko kuva isi yabaho intambara zagiye zihindura amateka y'ibihugu byinshi. Mu ntangiriro abantu bakoreshaga inkota, imyambi n'amacumu. Nyuma haza imbunda, tanks, amato y'intambara n'indege z'intambara byahinduye byinshi ku rugamba. Mu ntambara ya mbere y'isi indege zatangiye gukoreshwa mu kugenzura aho umwanza ari no gutanga amakuru. Mu ntambara ya kabiri y'isi yose ho haje indege z'intambara zihindura burundu uburyo ibihugu birwana. Nyuma yaho ibihugu bikomeye ku isi byakomeje guhatanira gukora indege zirusha izabanje umuvuduko, ubushobozi ndetse n'ikoranabuhanga. Ariko imyaka uko igenda ishira niko ibintu bitangaje mu ikoranabuhanga rya gisirikare rigenda rigaragara. Uyu munsi hari kuvugwa izina ry'indege, indege y'amayobera u Rwanda rwerekanye. Dusanzwe tuzi ko indege z'intambara zabaye kimwe mu bikoresho byahinduye amateka y'isi mu buryo bukomeye cyane. Kuva mu ntambara ya mbere y'isi yose indege zatangiye gukoreshwa mu gushakisha umwanzi no kumurasa. Mu ntambara ya kabiri y'isi yose indege z'intambara zarushijeho gutera imbere, ziba igice gikomeye cy'intsinzi cyangwa se gutsindwa kw'ibihugu. Nyuma yaho haje indege zigezweho nka F-16, F-22 Raptor, Sukhoi 57, J-20 ndetse n'izindi zifite ikoranabuhanga rihanitse cyane ryatumye intambara zo mu kirere zihindura isura. Ariko nubwo ibyo byose byabaye, hari inkuru yatangiye gukwirakwira ivuga ku ndege y'amayobera y'u Rwanda. Ni indege yiswe Dragon Sky 9. Bivuga ko atari indege isanzwe, ni indege ifite ibikoresho bidasanzwe bya gisirikare. Ikindi kandi ni intambwe nshyashya mu ikoranabuhanga ry'intambara itigeze ibaho. Ibinyamakuru bitandukanye bikomeye bya hano ku isi byayigarutseho. Ibinyamakuru birimo Al Jazeera, CNN ndetse na BBC byagiye byandika amatayita akomeye cyane yagiye atera ubwoba abantu batandukanye babisoma. Urugero nk'ikinyamakuru CNN cyanditse kiti Dragon Sky 9, the aircraft that redefined the future of air power. Naho BBC ragira iti Inside the Dragon Sky 9, the mysterious aircraft changing military imagination. Al Jazeera yanditse iti Fiction story of Dragon Sky 9 sparks global debate over the future of warfare. Iyi ndege yagaragaye mu mashusho n'amakuru y'ibanga. Abantu benshi bakibona bahitaga bibaza niba ari ukuri cyangwa se ari ibihimbano. Ni indege nini ifite imiterere itandukanye n'indege zisanzwe. Imbere isa naho yubatswe nk'icyuma gikomeye cyane, icyuma kigaragaraza moteri zidasanzwe zisa n'izifite imbaraga zidasanzwe kurusha izindi ndege zose zayibanjirije. Ariko ikintu gituma abantu bayitinya kurushaho ntago ari uko isa gusa, ahubwo ni bivuga ku bushobozi bwayo butangaje kandi budasanzwe. Abantu bavuga ko Dragon Sky 9 itagera nk'indege zisanzwe. Bivuga ko ishobora guhindura uburyo iguruka mu kirere mu masegonda make cyane, ikaba yava ku muvuduko muto igahita ijya ku muvuduko udasanzwe utuma kwikurikirana bigorana cyane. Mu nkuru za gisirikare zihimbano bavuga ko radar zidasanzwe zishobora kutayibona neza bikayigira ikiranga indege yabuze mu kirere mu gihe gito cyane. Ariko hari ikintu cyarushijeho gutera ubwoba abasesenguzi, uburyo bivuga ko ishobora gukoresha systeme y'ubwenge bw'ubukorano
AI cyangwa se artificial intelligence ifata ibyemezo mu gihe nyirayo cyangwa se uyiyobora atabanje kubigena byose. Muri iyi nkuru ya Fiction Dragon Sky 9 ntabwo muri iyi nkuru ya Fiction ya Dragon Sky 9 ntabwo ishingira gusa ku mabwiriza aturutse ku muntu uri hasi, ahubwo yo ifite ubushobozi bwo gusesengura amakuru ava mu kirere, radar, satellite ndetse n'indi myanya y'intambara, igafata ibyemezo mu masegonda make cyane. Ese indege ni bwoko ki? Indege yatumye ibinyamakuru bikomeye nka CNN, Al Jazeera ndetse na BBC bivugaho. Muri iyi nkuru Dragon Sky 9 bivuga ko ari indege y'intambara yo mu gihe kizaza cyangwa se Next Generation Strike Combat Aircraft. Bivuga ko itandukanye n'indege zisanzwe kubera uburyo ikoresha ikoranabuhanga rihuza ibintu byinshi cyarimwe: Strike Technology, AI Navigation System, Satellite Communicator Network ndetse na Real Time Battlefield Data Analysis. Mu nkuru z'amayobera zakwirakwiye bivuga ko iyi ndege ishobora kuguma mu kirere igihe kirekire cyane kurusha izindi ndege zisanzwe. Hari n'abavuga ko ifite uburyo bwo kugabanya ubushyuhe bwayo kugira ngo radar zisanzwe zitayibona neza. Ibi bituma abantu bayita amazina atandukanye. Bamwe bayita Ghost of the Sky, abandi bakayita Invisible Dragon, naho bamwe bakayita The Machine That Watches the Battlefield. Mu bihe by'iyi documentary inkuru ikomeza ivuga ko Dragon Sky 9 ifite system yo gutumanaho idasanzwe ihuzwa n'icyogajuru. Iyi ndege iri mu rugendo, amakuru yose ajyanye n'ahiri, umuvuduko wayo n'ibyibona mu kirere bita byoherezwa kuri satellite zidasanzwe zifite inshingano zo kugenzura ibikorwa bya gisirikare. Iyo satellite yakiriye amakuru ihita yasesengura ikayohereza ku kigo gikuru cy'itumanaho mu masegonda make. Abashinzwe umutekano baba bamaze kubona uko ibintu bimeze mu kirere. Ibi bigatuma abantu benshi bavuga ko Dragon Sky 9 atari indege gusa, ahubwo ari system y'intambara iguruka. Ariko ikintu cyateye ubwoba cyane kurusha ibindi ni uko hari inkuru zivuga ko Dragon Sky 9 ishobora gukorana n'indege nyinshi cyarimwe mu buryo bwa network. Ntabwo ari igikoresho gikora kwacyo cyonyine, ahubwo ngo yo ishobora kuba center y'ubuyobozi mu kirere, igaha amabwiriza izindi drone cyangwa se indege nto z'intambara. Ibi bituma abantu batekereza ko mu gihe cy'intambara aho kuba indege imwe irwana, Dragon Sky 9 ishobora kuba ari nk'ubwoko bw'ikirere buyobora ibikorwa byose mu buryo buhuriweho. Mu gice cya mbere twabonye ko Dragon Sky 9 ari indege y'intambara y'amayobera yavugishije isi. Twabonye uburyo bivuga ko ifite umuvuduko udasanzwe, uburyo ishobora kuguma mu kirere igihe kirekire, ndetse n'uburyo ihuzwa na satellite mu buryo butumvikana ku bantu benshi. Ariko igituma iyi ndege itandukana n'izindi ntwaro zose ni imiterere yayo gusa, ahubwo ni ikintu kivuga ko ikiri imbere muri yo ari ubwenge bukorano bwiswe Astracore AI. Mu nkuru zakwirakwiye ziva mu bagenzura ikoranabuhanga mu bya gisirikare bivuga ko Astracore AI atari system isanzwe yifashishwa n'indege. Bivuga ko ari ubwoko bwigenga bushobora gusesengura amakuru ibihumbi mu masegonda make cyane kurusha umuntu uwo ari we wese. Iyi ndege igeze mu kirere ntabwo yishingira gusa ku mabwiriza aturuka hasi ku butaka, ahubwo yo ifite ubushobozi bwo kwiga uko intambara imeze mu gihe nyacyo, ikagena icyo ikora mu buryo bwihuse. Hari inkuru zivuga ko Dragon Sky 9 igibonye ikintu mu kirere idategereza amabwiriza y'abantu buri gihe, ahubwo Astracore AI ngo yo ibasha gusesengura n'ibyo kintu ari icyago, icyuma cy'undi mwanzi cyangwa se drone idasanzwe. Mu masegonda make iyo system bivuga ko ishobora guhitamo inzira y'indege, uko igomba kwirinda ndetse naho igomba kugera byose mu buryo bwihuse cyane. Ibi bituma abantu benshi batekereza ko Dragon Sky 9 itari indege igenzurwa n'umuntu gusa, ahubwo ko ari nk'umufatanyabikorwa w'intambara wifitiye ubwenge bwe bwite. Ariko igice giteye ubwoba kurusha ni uburyo iyi ndege bivuga ko ishobora guhuza amakuru n'urusobe rw'isi yose rw'itumanaho rya gisirikare. Mu nkuru za Fiction Dragon Sky 9 ngo ni indege ihujwe na satellite zidasanzwe zitwa Orionet System. Izo satellite ngo ntago zisanzwe,
bivuga ko zifite ubushobozi bwo kubona indege, drones ndetse n'imyitwarire y'imitwe y'intambara ku butaka mu buryo busobanutse cyane. Iyo Dragon Sky 9 iri mu kirere irahinduka cyangwa se ihinduka ijisho ryo mu kirere, rikora nk'ihuriro ry'amakuru yose. Ibyo ibonye byose bihita bijya kuri satellite bikoherezwa ku kigo gikuru cy'itumanaho, hanyuma bikagaruka kuri yo mu buryo bw'amabwiriza mashyashya. Ibi bituma abantu bamwe bavuga ko Dragon Sky 9 itarwana intambara nk'indege zisanzwe, ahubwo ko ivuga nk'ubwonko bw'intambara yo mu kirere bushobora kugena uko ibindi bikoresho byose bigomba gukora. Mu gice gikurikira cy'iyi nkuru haravugwa uburyo Dragon Sky 9 ivuga ko ishobora gukora mu buryo bwa swarm coordination system. Ibi bivuze ko iyi ndege imwe iri mu kirere ishobora guhuza amakuru n'andi ma drones cyangwa se indege nto z'intambara zikora mu itsinda rimwe. Buri inkuru y'impimbano ntabwo buri ndege ikora ku giti cyayo, ahubwo Dragon Sky 9 nk'umuyobozi mukuru uri mu kirere uyobora ibindi bikoresho byose. Abantu bavuga ko mu gihe cy'igerageza ryayo ry'ibanga Dragon Sky 9 ishobora guhuza indege nyinshi icyarimwe zikagenda nk'itsinda rimwe rifite ubwonko bumwe. Iyo drone imwe ibonye icyago, Dragon Sky 9 yo ihita imenya mu masegonda make cyane igahindura uburyo itsinda ryose rikora. Ibi bituma ibihugu bimwe bivuga muri iyi nkuru ya Fission bitangira kugira impungenge kuko bidashobora kurwana n'ikintu gifite ubwonko bumwe bugenzura ibindi byose. Ariko nubwo ibyo byose bivuga ko Dragon Sky 9 itigera igaragara ku mugaragaro mu buryo busesuye, vuga gusa mu nkuru z'amabera, mu biganiro by'abasesenguzi no mu mashusho y'impimbano cyangwa se AI yagiye ikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga. Nyamara uko abantu bayivugaga niko yagenda ibe icyamamare n'isi ya fiction, ikaba ikimenyetso cy'uko abantu batekereza ku ntambara z'ejo hazaza zishobora kuba zishingiye ku bwenge bukorano aho kuba ku bantu gusa.